Yang pertama, pembukaan, iamotu marassan kupana'ta. Yang kedua, ibadah yang akan dipimpin oleh Ibu Proponen Sarnita Tangkeallo, S.Th., bersama dengan Majelis Gereja Jemaat Lang. Kemudian yang ketiga, penyampaian dari keluarga yang akan diwakili oleh Bapak Elvis. Kemudian yang keempat, penyampaian dari Majelis Gereja Kemudian yang kelima, istirahat. Kita masuk dalam acara yang kedua, yaitu ibadah. Sangallo lendu'na mangka nanii Puang untulakki' sola nasang. Lan ada' kabiasanta mangka tapatengka tu ma'lalan ada'na. Umpapayanni tu kamamaliranta lako te tomatuanta. Mintu'na to ma'din payan lako kita. Moi raka talan kamasussan, apa tapatongan kumua inang ma'dioren tu Puang. Matoto'piki' sae lako totemo sisola mintu' ma'rapu rampo situlak, sipamatoto' ullendu'i kamenomban. Maikomi e mintu' rapu masussa, sisola kombongan sallo'na Puang. La tapudi, la tapakala'bi'i tu Puang, moi raka na lanki' kamabandaran katuoan. Anta koi lako Puang kumua, o Puang, indemokan saekan mennolo Puang. Sidang pergabungan yang dikasihi oleh Tuhan, pertolongan kita adalah dari Allah Bapa Pencipta langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu sekalian. Secara bergantian, kita akan membaca litani penghiburan yang akan menguatkan segenap keluarga dan kita sekalian dalam duka kita pada saat ini. Pencobaan-pencobaan yang kamu alami ialah pencobaan-pencobaan biasa yang tidak melebihi kekuatan manusia. Pada waktu kamu dicobai, Ia akan memberikan kepadamu jalan keluar. Mari kita katakan kepada Tuhan di tengah-tengah duka kita, "Ya Tuhan, tempat-Mulah kami berseru dan kami percaya Engkau akan menguatkan iman kami." Ya Tuhan, kuatkan imanku. Ya Tuhan, kuatkan imanku, jauhkan dari pencobaan, dan bimbing hamba-Mu selalu setia turut kehendak-Mu. Ya Tuhan, Kaulah pelindung, bersama-Mu tenang hidupku, si jahat pun takkan berdaya, jikalau Tuhan besertaku. kimakamatotoran dio mai olona Puang Matua ullendu'i kada peada' tu la dinannungan lan te attu totemo, la dipatongan kumua rampo umpakananna sia umpakatana mintu' kimassola nasang, ondong paraka lako mintu' rapu tallang, rapu masussa. Pa'basanta lan te attu totemo, lan mai kitab Yeremia pasala 27, angka 1 sae lako angka ma'pessangpulo-misa. Umpakatana sia umpakanannai te mai rapu tallang, rapu masussa. Apa iamotu ma'iringanna, o Puang, Kamumo ia, lan sanganna Puangki Puang Yesu. Na lan te attu totemo, o Puang, lan te bongi ma'penduan, lan kamenombangki, la pada-pada kan undaka' kamatotoran ullendu'i kadammi tu la kibasa sia la kinannungan lan te mabongi attu totemo. O Puang Penaa Masallo', bungka' tangnga' sia penaangki, anna ma'din iate kada la kirangi, la kinannung massola nasang mennalainan. Angki ma'din matoto', angki ma'din umpogau'i lan mintu' allo katuoangki. Indemokan, o Puang, sakka' sadiamokan la urrangi tu kadammi, lan sanganna Puangki Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. Disuruh untuk memikul kuk Babel. Pada permulaan pemerintahan Sedekia, anak Yosia, raja Yehuda, datanglah firman ini dari Tuhan kepada Yeremia. Beginilah firman Tuhan kepadaku, "Buatlah tali pengikat dan gandar, lalu pasanglah itu kepada tengkukmu. Kemudian kirimlah pesan kepada raja Edom, kepada raja Moab, kepada raja Bani Amon, kepada raja Tirus, dan kepada raja Sidon, dengan perantaraan utusan-utusan yang telah datang ke Yerusalem menghadap Sedekia raja Yehuda. Perintahkanlah mereka mengatakan kepada tuan-tuan mereka, 'Beginilah firman Tuhan semesta alam, Allah Israel. Beginilah harus kamu katakan kepada tuan-tuanmu, Akulah yang menjadikan bumi, manusia dan hewan yang ada di atas muka bumi dengan kekuatanku yang besar dan dengan lenganku yang terentang, dan Aku memberikannya kepada orang yang benar di mataku. Dan sekarang Aku menyerahkan segala negeri ini ke dalam tangan hambaku, yakni Nebukadnezar raja Babel. Juga binatang di padang telah Kuserahkan supaya tunduk kepadanya. Segala bangsa akan takluk kepadanya dan kepada anaknya dan kepada cucunya sampai saatnya juga tiba bagi negerinya sendiri. Maka banyak bangsa dan raja-raja yang besar akan menaklukkannya. Tetapi bangsa dan kerajaan yang tidak mau tunduk kepada Nebukadnezar raja Babel dan yang tidak mau menyerahkan tengkuknya ke bawah kuk raja Babel, maka bangsa itu akan Kuhukum dengan pedang, kelaparan, dan penyakit sampar. Demikianlah firman Tuhan, sampai mereka Kuserahkan ke dalam tangannya. Mengenai kamu, janganlah kamu mendengarkan nabi-nabimu, juru-juru tenungmu, juru-juru mimpimu, tukang-tukang ramalmu, dan tukang-tukang sihirmu yang berkata kepadamu, 'Janganlah kamu mau takluk kepada raja Babel.' Sebab mereka bernubuat palsu kepadamu dengan maksud menjauhkan kamu dari atas tanahmu, sehingga kamu Kuceraiberaikan dan menjadi binasa. Tetapi bangsa yang mau menaruh tengkuknya ke bawah kuk raja Babel dan takluk kepadanya, maka akan Kubiarkan di atas tanahnya, demikianlah firman Tuhan, dan mereka akan mengolahnya dan diam di sana." Amin. Salama' bongi lako kita mintu' massola nasang. Shalom. Ma'kurre sumanga'ki langngan Puang Matua, belanna pa'kaboro'na, pa'kamaseanna, kamatotoran tu tontong bang napa'kamasean lako kita mintu' massola nasang, ondongpi lako mintu' rapu tallang rapu masussa, tontongmi napamatoto' Puang, moiraka lan te a'gan kamabandaran, marassan untemme'komi. Apa dikurre sumanga'i kumua iatu Puang Matua, iamo Puang pangkambi' masokan, iamo Puang tae' nabela leluk jomai alla' tangngata katuoanta, ondong paraka ke lanki kamabandaran. inang nyata iatu passakkena Puang lako kita. Tunduklah kepada Tuhan, tema kita pada saat ini. Bacaan kita pada saat ini mungkin memberikan sebuah pertanyaan bagi kita. Mengapa te Puang Matua, mengapa Tuhan memakai Raja Babel atau musuh bangsa Yehuda, yaitu, tetapi Tuhan memakai salah satu hal ini untuk memperingatkan bangsa Yehuda. Sikap keras hati bangsa-bangsa itu. Karena tidak cukup bagi mereka untuk berubah bila hanya disampaikan melalui nubuatan-nubuatan. Hei, lako bangsa Yehuda kumua, la rampomo tu Puang, la rampo umpa'pakitan kamakuasanna lako kita mintu' massola nasang, lako bangsa Yehuda, ke tontong bangpi tuo lan kamakarrasan penaanna. Tetapi sampai di ayat 27, di sini bangsa Yehuda belum berubah. Iatu la dipokadan lako to Yehuda, raja-raja Yehuda. Akulah yang menjadikan bumi, manusia, dan hewan yang di atas muka bumi dengan kekuatanku yang besar. Dan karena kekuatan mereka sendiri, karena kepintaran mereka sendiri. Anna iatu ma'din napogau' nasang tu apa mangka napa'bengan Puang. Kut Raja Babel. Jika kita melihat apa arti tengkuk ini, apa arti tengkuk? Bagian belakang leher. Iatu bagian belakang leher atau dari sapi atau kerbau. Dan kuk itu adalah, ya. Jadi bangsa Yehuda harus tunduk penuh kepada Raja Babel. Yang tunukoi lan ayat 8, nakua susite, tetapi bangsa dan kerajaan yang tidak mau tunduk. Iate bangsa Yehuda disua mengka diong lako musunna. Mereka harus takluk. Ketundukan kepada Allah. Iake ma'perangi te to Yehuda, namale tunduk lako Raja Babel, itulah bentuk ketundukan mereka kepada Allah, sehingga jika mereka tidak tunduk, apa dikuanina? Mereka akan dihukum. La diben hukuman te to Yehuda. Lako kita mintu' massola nasang, tomatuangku sia mintu' siulu'. Dalam hidup kita ini, pernah kita harus menanggung beban yang berat. Mengapa kita harus menangis? Mengapa kita harus bersedih? Mengapa kita harus kecewa dan lain sebagainya? Bahkan kadang, iake torro makasaliumo te pergumulanta biasa takua, dikua kenna alamo Puangku. Kita ro magasani tu kamabandaran lan katuoanta. Dalam kehidupan kita ini, kadang kita bahagia, kadang kita sedih, kadang kita menangis. Pernahkah kita membayangkannya, ada senangnya, ada dukanya, ada sukanya? Lalu kita seakan-akan merasa bahwa, ah, inang la susi mai tu katuoanta la. Masya Allah. Mangapai ta masannang? Mangapai ta masussa? Mangapai ta menderita? Mangapai ta tumangi'? Dengko meraka welan tangngaran itu lan katuoammi. Mengapa? Kita tanya. Dan menjadi pertanyaan bagi kita yang hadir pada saat ini, mengapa kita menderita? Mengapa kita menderita? Kita kembali kepada Adam dan Hawa, manusia pertama. Ini mereka sangat mengenal sama ini. Mereka hidup tanpa penderitaan, mereka hidup tanpa kelaparan, karena mereka harus kehilangan kehidupan yang baik itu. Yaitu apa? Mereka gagal mengasihi Allah. Mereka jatuh ke dalam dosa karena memakan buah pengetahuan. Hasil hasutan dari iblis. Dan di situ manusia pisah dari Allah, sang sumber hidup. Tetapi apakah pada saat itu Allah membiarkan manusia begitu saja? Natampikiraka Puang lan kamadosanta? Diibaratkan sebagai perbudakan. Tetapi kuk di dalam Kristus membawa kelegaan dan pembebasan bagi kita. Seperti demikian. Itu akan tetap ada dan menjadi kenyataan dalam hidup kita. Itulah bentuk kita memikul salib. Salib itu adalah lambang kutukan. yang semestinya tidak kita tanggung, tetapi harus kita tanggung sama seperti Yesus. Kesalahan apakah yang dilakukan Yesus sehingga Ia harus menderita? Tidak. Itulah makna salib, kutuk yang semestinya tidak kita tanggung, yang semestinya tidak ditanggung oleh Yesus, tetapi harus ditanggung supaya kita apa? Selamat dari dosa-dosa kita. Jika kita bertanya kembali, kenapa kita harus hidup menderita? Kenapa orang-orang yang kita kasihi harus diambil dari hidup kita, dari tengah-tengah keluarga kita? Mungkin keluarga yang berduka juga bertanya demikian. Padahal Yesus sudah menyelesaikan itu di kayu salib. Bapak Ibu, itu sebagai tanda kasih kita kepada Yesus yang sudah terlebih dahulu mengasihi kita. Jika kita harus mengalami penderitaan serta pergumulan, dan kita mengalaminya, kita laluinya dengan terus berpengharapan kepada Kristus, itu sebagai tanda kasih kita kepada Allah, bahwa Yesus sudah terlebih dahulu mengasihi kita. Jadi jangan pernah merasa putus asa jika dalam kekurangan, jika dalam pergumulan, bahkan kematian orang-orang yang kita kasihi. Jangan pernah putus asa. Karena Yesus ada senantiasa bagi kita. Bagi keluarga, kematian orang tua kita pasti membawa duka. Selama hidup, orang tua menjadi salah satu tanda kasih Allah bagi keluarga. Bahkan sampai pada kematiannya pun saat ini, Allah tetap menyatakan tanda kasih-Nya kepada keluarga melalui orang-orang yang hadir untuk menguatkan keluarga. Di saat ini orang tua kekasih telah berada dalam dekapan Sang Kasih, yaitu Allah. Tetapi kita mesti mengingat dalam kehidupan kita bahwa sungguh kehidupan kita ini tidak akan berarti, Bapak Ibu, jika tidak ada yang namanya kasih. Sikamase siakomi raka keluarga? Sikamase siakomi? Sipakaboro' siakomi? Tae' bangkomi menjawab mai kela. Sipakaboro' siakomi? Disangmo to, wae. Semoga keluarga melihat peristiwa kematian ini menjadi salah satu momen untuk makin mengikat erat tali persaudaraan, tontongkomi sipakaboro' sia tontongkomi sipakilala sikamasean. Puji Tuhan kalau kita semua bisa hidup dalam kasih. Dan kita yang hadir pada saat ini, tannia manna lako mintu' keluarga. Sikamase duka siamokomi raka lan rumah tanggammi, lan katuoammi? Apakah kita sudah menghadirkan kerajaan Allah dalam kehidupan kita? Tontong siamiki raka tuo sikamasean? Karena sungguh kehidupan kita tak akan berarti bila tanpa kasih. Justru karena kasihlah Yesus datang kepada kita. Karena kasih tapatonganni kumua iate sara' ma'din dipana'ta duang allomo. Karena kasih iate mai apa tu la dipakena ma'din dipaden ullendu'i apa passakkena ri Puang lako kita massola nasang, lako mintu' rapu tallang napassakkikomi ullendu'i kamatotoran. Kamalapuran batang kale ammi totemo mawatang siapa ma'dokko lan te attu totemo. De'tona kuasa Penaa Masallo'mora tu tontong bang umpatuduki' tomatuangku sia mintu' siulu', untengkai te katuoan situru' pa'poraianna, su'ding den siapa tu attu. Totemo rampoki' tongkon, tae' tatandai piran duka ditongkonni. Iata palan tangnga'ta to. Su'ding den siapa attu, maimokomi tatampe tu mintu' apa umpassaleiki', anta mambela dio mai olona Puang Matua. Sama seperti bangsa Yehuda, mereka harus takluk kepada Raja Babel sebagai tanda ketaatannya kepada Tuhan, dan kita pun harus memikul kuk yang Tuhan Yesus sudah pasang bagi kita sebagai tanda kasih kita kepada Allah. Kiranya Roh Kudus menghibur dan menuntun kita. Amin. Berkat Tuhan, mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. pujian yang pertama dari PPGT Jemaat Kalimbuang dan yang kedua dari Jemaat Laang. Mekulambu. Kembali kami tunduk di hadapan hadirat-Mu, ya Allah Tritunggal, yang terus mengasihi kami dan yang terus memberikan kami kehidupan sampai saat ini. Meskipun dalam berbagai keadaan suka dan duka kami alami, sebagai bentuk beban yang harus kami pikul atas salib yang Tuhan telah nyatakan, kami percaya dan yakin bahwa kuk yang Tuhan telah pasang bagi kami itu membawa ketenangan dan ketentraman. Olehnya itu, dalam berbagai permasalahan pergumulan hidup kami, ajarlah kami untuk senantiasa belajar pada-Mu, ya Tuhan Yesus. Semoga kami mendapatkan pengharapan yang baik, semakin percaya dan semakin yakin bahwa di dalam Engkaulah kekuatan sejati Tuhan terus nyatakan kepada kami, umat-Mu yang penuh dengan keterbatasan dan kelemahan ini. Kami percaya bahwa firman ini juga telah datang bagi segenap rumpun keluarga yang merasakan kehilangan atas kematian orang tua kekasih. Tetapi dengan iman dan pengharapan percaya, kami percaya bahwa Tuhan bersama dengan keluarga. Tuhan nyatakan kasih-Mu di tengah-tengah keluarga yang berduka. Tuhan memakai kami semua yang hadir untuk saling menguatkan, saling menghibur satu sama lain. Itu wujud nyata Tuhan mengasihi kami, bahkan kepada rumpun keluarga. Semoga senantiasa keluarga menghidupi kasih yang erat. Mereka saling menasehati, saling mendengarkan satu sama lain. Mereka betul-betul hidup dalam kasih seperti kasih Kristus kepada kami. Ajarlah juga kami semua yang hadir pada saat ini, Tuhan. Dalam kehidupan kami setiap hari, dalam rumah tangga kami, kehidupan pribadi lepas pribadi, berelasi dengan sesama-sesama kami, bahkan kepada orang yang kami jumpai sekalipun di tengah-tengah kehidupan kami. Ajarlah kami untuk menyatakan kasih kami kepada mereka semua sebagai wujud nyata bahwa Tuhan sudah mengasihi kami. Di situlah akan nyata dan terpancar bahwa kami sebagai orang percaya betul-betul menyaksikan dan mempersaksikan bahwa hidup kami ini sungguh percaya kepada Tuhan. Ya Allah pengasih dalam kerajaan sorga, terima kasih bahwa 2 hari bahkan dari sejak permulaan kegiatan di tempat ini, pemakaman orang tua kekasih kami, kami boleh dikuatkan, diberikan kesehatan, dan diberikan hikmat kebijaksanaan yang baik bagi kami yang mengambil bahagian di dalamnya, baik itu tokoh adat, pemerintah, bahkan majelis gereja. Terima kasih bahwa Tuhan bersama kami. Kami boleh menyatakan pelayanan ini sebagai pelayanan kami kepada Tuhan. Semoga apa yang telah kami kerjakan selama di tempat ini, apa yang kami angkat bersama itu betul-betul memuliakan nama Tuhan. Ampunilah kami ya Tuhan, jika dalam 2 hari ini banyak keterbatasan yang kami lakukan, banyak hal yang tidak sejalan dengan kehendak Tuhan. Kami senantiasa mendahulukan pikiran dan kekuatan kami, hikmat kami, kebijaksanaan kami. Tetapi ya Tuhan, kebijaksanaan, hikmat, serta kehebatan itu sumbernya daripada Tuhan. Olehnya itu, ajarlah kami untuk senantiasa mengingat diri kami bahwa kami ini manusia yang terbatas, yang Tuhan sudah berikan karunia sebagai tugas dan tanggung jawab kami untuk melakukannya dengan setia, penuh bertanggung jawab, dan untuk kemuliaan nama Tuhan. Terima kasih bagi Majelis Gereja Jemaat Lang bersama Pearan, meskipun Jemaat Pearan pada saat ini tidak hadir karena berbagai halangan, kami percaya sukacita juga Tuhan limpahkan kepada mereka. Semoga kami yang mengambil bahagian pada malam hari ini, Tuhan, berkenan di hadapan hadirat-Mu. Semoga juga menjadi salah satu sumber penghiburan bagi segenap keluarga yang berduka. Untuk segenap keluarga di tempat ini, dalam kehidupan mereka sehari-hari, semoga Tuhan senantiasa kuatkan, khususnya dalam menghadapi duka cita ini, meskipun berat, meskipun banyak pergumulan, meskipun membuat air mata harus menetes, tetapi kami percaya Yesus ada di sini bersama dengan kami, bersama dengan keluarga. Pada saat ini kami mendoakan anak kekasih kami Hagai dari anak kekasih Mama Dio yang saat ini sedang dalam kelemahan tubuh. Kami percaya Tuhanlah sumber kesembuhan. Dengan cara Tuhan, Tuhan akan menyatakan kasih-Mu melalui kesehatan, melalui perawatan dari orang tua, bahkan melalui obat-obatan, makanan, dan air minum yang dikonsumsi. Semoga semuanya itu menjadi saluran kesembuhan bagi anak kekasih kami, Hagai. Bahkan kami semua yang sedang bergumul dalam kehidupan kami masing-masing, banyaklah persoalan hidup kami. Kami mungkin tidak bisa menghitungnya satu per satu, tetapi kami percaya bersama Tuhan, kami bisa melaluinya satu demi satu. Ya Allah Tritunggal dalam kerajaan sorga, penghiburan telah datang bagi segenap kami, khususnya bagi keluarga, melalui puji-pujian yang telah kami kumandangkan kepada-Mu. Kami percaya juga Tuhan memakai kami untuk menghibur keluarga di tempat ini. Terima kasih juga, ya Allah, dalam kehidupan kami setiap hari kami tidak pernah merasa kekurangan. Kami senantiasa dicukupkan oleh berbagai berkat Tuhan. Kelolanya dengan sebaik mungkin, takut akan Tuhan dan untuk menyebarluaskan kebenaran firman Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Bahkan hidup kami sebagai persembahan yang hidup, berkenanlah atas kami. Semoga kami terus dipakai menjadi berkat, dipakai menjadi contoh yang baik bagi sesama, tutur kata dan pikiran perasaan kami. Ya Allah Bapa dalam kerajaan sorga, kami mendoakan hari esok, jika Tuhan berkenan, Tuhan memberikan cuaca yang baik, dan orang tua kekasih kami ini boleh dimakamkan. Semoga Tuhan memberkati kami semua yang mengambil bahagian di dalamnya. Semoga kegiatan pemakaman besok boleh terjadi karena kasih dan tuntunan Tuhan. Ya Allah, hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu. Karena di dalam Engkau kami akan senantiasa hidup dengan damai sejahtera, hidup dengan berbagai sukacita yang Tuhan telah sediakan kepada kami. Inilah kami yang datang kepada-Mu pada malam hari ini, bersama dengan pergumulan kami, kerinduan kami, dan doa-doa kami. Di dalam nama Tuhan Yesus yang sudah mengajar doa Bapa kami, demikian bersama. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, kalau kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kau perkasa, ku lemah, jauhkan ku dari cela. dan kita semua, pergilah, makin akrablah dengan Tuhan, dengan menyatakan kasih dalam kehidupan kita setiap hari. Kita menerima berkat-Nya. Kiranya Allah mengasihani kita dan memberkati kita. Kiranya Ia menyinari kita dengan wajah-Nya. Amin. Sebagai lagu penutup kita pada saat ini, kita nyanyikan Kuyakin Tuhan Tuntun Langkahku. Kita nyanyikan dua kali. Terima kasih untuk ketenangan kita semua. Kami dari Majelis Gereja Jemaat Lang bersama anggota Jemaat Lang, juga mewakili dari Jemaat Pearan bersama dengan anggota Jemaat Pearan, merasakan duka bersama Semorong pun keluarga. Kiranya Roh Kudus senantiasa menguatkan dan senantiasa menghiburkan segenap keluarga yang ditinggalkan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Salama' lako kita massola nasang. Na lako proponen sisola majelis tu mangka umpana'ta'ki' lan te kamenomban, sumanga'. Totemo la mentamaki' acara ma'pentallun, iamotu penyampaian dari keluarga tu la nasampaikan Bapak Elvis lako Bapak attu dita'bengan. Salama' bongi lako kita sola nasang. Kukua ma'kada, kurre sumanga' lako to umpana'ta inde acara tu umbengkanni attu sangattu la bendan umpokada sangbuku kada lu dio mai sangayoka penatua diaken tu ma'joren totemo. Tabe' lako to ma'parenta, Bapak Kepala Lembang, Ketua BPL tu ma'jorenna, Sia tabe' lako kita sola nasang tu rampo lan te inan kamasussan. Tae' tu apa la kipokada, tang kiissan la umpokadai, belanna inde pa'di'. Apa kutangnga'-tangnga' kukua io, tae' sondana tu kada kurre sumanga'. Sitonganna mapittuk tu purungki la umpokadai. Apa ko iamoto tu kurre sumanga' lako majelis gereja lan te unit 3, tu tontong bang untopangkanni lan kapessambayangan. Kurre sumanga' lako to ma'parenta, kurre sumanga' lako ambe', tu umpana'ta'i sia unnayokai inde sara' tu mangka kikarang, tu mangka takarang sola nasang, tangkarang. La'bi-la'bi kurre sumanga' lako mintu' indo'-indo', to mangura, tu tang pada tongan mata'gana, nina allo, diongi allo, sia la dipatu pa lan te masiang. Ianna ditiro te kondisi tondok nang lendu' mata'gana. Bukan main. Male unnangka'i te mai tobangan di kollong, uai, inde langngan bosok, kusanga mbai tae' tu landoanni to tu kamata'karanna tu mintu'. Tu to unnala katanan lan te pa'kaburusanna inde ambe' dipakaboro'. Tae' tu apa la kipabalaren lako kalemi sola nasang. Sangadinna inderi tontongkanni messambayang langngan Puang Matua. Dennopa na Puang Matua mora tontong urra'pak-ra'pakkomi, urra'pak-ra'pakkikomi kamasokananna, passakkena lan allo katuoanmi. Kutampakki inde buangan kadangku kua, den mani tadon tole sorongan sepu', tadon lassu. Tang sipoinan-inanna ondonganna kapa'dokkotta. Apa ko tae' pamirampo tama te tondok, inang kipatongan kumua turu'komi urrasakan inde kamasussan tu kihadapi to ma'rapu. Morong kenna to diula' na tang la sia kenna passanan, kenna pangangkaran, tang kibela tonganmo kiangkaran. Inde pa'di', inde kamasussan, tu sikapuekanni. Mbai iamora to napourungi tang silambiran te mai pa'tangngaran buangan kada tadon tole sia mintu'-mintu'na lako batang kaleta. Tangia la kiangge'i sangadinna inde ri pa'di'. Sitorong tampo tongan lako kaleki. Apako tontongkomi umpama untopangkanni lan kapessambayangan. Dennopa kimatoto', dennopa kibatta' untingayoi inde kamasussan. Belanna ianna mangka te ambe'ki dipalumpunni, misa'pa indo'ki mamma' pado banua lan pa'rapuan. Bokorannimo te mangkanna sia malendu', apako io nang la susimo to. Kenna kami tu la tongan, kikua agi opa pa, agi opa to. Tapi iamoto tu pangngeloranna Puang lako kaleki. Tu tontong dadi lako, dadi tama tangnga-tangnga keluarga. Jadi, bai denmo tu ma'din napokada tau nako ma'curhat, pakoyo, benang la susimo to. Ianna te ona dibungka-bungka te mai kamasussan, te mai kamapa'diran, mungkin lewat itu duka yang kami hadapi akan terasa ringan. Kurre sumanga' lako kita sola nasang, den mani buangan kadangku, tang siponen inanna, indena pagarina, dennopa na Puang tontong umpassakkeki' sola nasang. Mai kupasule lako pembawa acara. Payan selanjutnya dari majelis gereja kepada yang mewakili waktu diberikan. Iyo, tabe' lako kita sola nasang, kurre sumanga' lako tompana te diona tengkana sara'. Informasi susitu naparampo keluarga lako majelis gereja, kumua iatu ibadah pa'kaburusan masiang la dipanata tette 11. Iya, jadi ko lako mintu' to ma'rapu to, ke bisa na pasakka' bela tu kalena masiang, jadi tae'mo tu kegiatan senga' dipogaukan, ke tette 11 kita langsung ibadah. Ya, ke misalnya la ma'poto-poto raka, ke bisa na madomi'-domi' masiang to. Jadi jam 11 besok kita mulai ibadah. Yang bagaimana kita tu informasi, kurre sumanga'. Acara selanjutnya adalah istirahat. Na ianna sakka' sadiamo dako' tu la dipasikalama'na kale, la napimpinki' Bapak Proponen Agustinus Manan lan kapassambayangan. Lan mai te tarampak kamasussan lan te lu ba'ba massali wai mata, kini rampo tongkon marintin sipakatana situlak sisola inde mintu' rapu. Kini tontong untannun bating unnanan mario lako te mati' mintu' rapu tallang tu natampe inde ambe' nene' tu kipakaboro'. Apa lan mata kapatonganangki Puang situru' tu kadammi, kumua lan mintu' a'gan tae' misa'biangangkan sangadinna tontong komi messisolan. Mempayan lan attu totemo Puang, ullendu'i tu diona kasanginangki, tu mintu' kanto limbong angganna to tasik lan te inan sipamatana, ullendu'i tu diona kamenomban. Kurre sumanga' te mati' mintu' to mangka unnala katan, la tontong miben kakinaan lan pa'kamayan sitarru'na. Na lan bongi totemo Puang, moiraka nalan kamasussan tu diona rapu lan te inan, pakalan napasakkarangkan tu diona pa'kamaseammi ullendu'i te mati' kande, tu la kipasita'pa batang kaleki. Kipatongan mintu'na te pa'kamase lu dio mai kalemi, kikurre sumanga'i kumua la napabu'tuangkan kamatotoran kamabukuan. Mitontong rinding pala'kan lan te bongi Puang, ke la kipatarru'pi tu diona kamarintinan dako'. Dennopa Puang mibengkan attu maelo, landa' sae lako allo masiang, na ma'din mangka marampa' tu diona sara' sitetena palampunan batang rabuk lan te inan. Rinding pala'kan sia karittutukan sitarru'na Puang lan te katuoangki lan te bongi totemo, kisorong ponno tu diona katuoangki tama lima posammi. Lan sanganna Puangki Yesu Kristus ki massambayang. Amin. Oke, baik. Oh, sudah, sudah, sudah. Doa aku itu, guys. Oh, ini deh. Kan dia lagi, kan dia. Loh, dong. Dangdut. Datang tu deh. Datang tu.